tawi wiridan koron wae apik laku maket duwe sira loro min khodimin dibanding khodim. Mun kula niki mengke ngaji niki separo terus ngaji ya anak tulisin separo niki. Ngaten kula terang. Kula niku mulai ngaji riyen itu mengumpulkan beberapa hadis tasbih yang tentang metode kalimatnya, bukan metode keyakinan. Nah, keyakinan tentu kita dalam hati selalu maca napa tasbih, tapi ada metode kalimat. Metode kalimat itu begini, misalnya Sayyidah Juwairiyah ini kalau cerita riwayat dulu. Sayyidah Juwairiyah itu kan Kanjeng Nabi kalau gilir istrinya itu misalnya habis subuh selesai, terus Nabi mau ke masjid. Ketika Nabi mau sholat subuh, Juwairiyah itu masih wiridan. Ketika Nabi sudah dari masjid, sudah sampai waktu duha. Waktu duha menurut standarnya ulama itu min tulu isyamsi ila qadri rumhin. Terus kira-kira itu cara batas pandangan mata itu 7 meter dari ufuk. Nggih, sinazuril ain. Wong kuno nak darani kadar tak penumbak nggih. Ya kira-kira 7 meter dari pandangan mata dari nopo? Ufuk. Niru ngono. Berarti nak wiridane mulai 4:30 nganti jam 4:30 ya. Lho tak warai carane bener tapi rada nakal tak warai. Dari Kanjeng Nabi bar ketubuh. Ulama mesti ana nakale kaya Nabi. Lah Kanjeng Nabi bar subuh niki. Wiri ya, lho kok isih wiridan nggih. Lho mulai mau wiridan nggih. Wah, aku mau maca 4 kalimat tapi ambek wiridan mau sik unggul macananku. Lha iki tenan lho terbiyen. Ya mau sik wiridan nggih. Aku mau duwe 4 kalimat, nak mbok waca ping 3 banding mbek wiridane mulai napa? Niki ben sampean roh sanate wiridan. Gini ku Kanjeng Nabi carane wiridan, satu kata itu dirangkai kemudian diyakinkan meninsijam menyatu dengan fakta alam. Mane sampean kudu syukur. Sing elek, sing ganteng, sing sugih, sing larat kudu syukur. Engko tak wak ijazah. Mergo ini ngaji terlama sepanjang kula nyai. Jadi aku mulai tahun 1431 sampai 1430 napa? Dikono iki tak bari pas magrib. Itu magrib iku wis mlebu tahun 1432. Jadi ngaji terlama dalam sejarah saya. Jadi melewati antar tahun. Antar tahun. Ini kalau niati nangin dalam. Kalau nu gak ada anjani itikaf. Rian biasa itikaf diambang. Masa gitu umat ngajak Mustafa bareng. Kanjeng Nabi cara ngajari kita begini. Niki dan ini mesti tak sanggup mati. Kalau nak sanggup mati nampak pun cukup. Hanya saya sudah benar. Tapi jangan tak sanggup nih, benar urip. Jadi begini ya. Subhanallah itu kata sakral yang diwariskan mulai Nabi Ibrahim sampai ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya subhanallah nggih maha suci Allah. Maha suci ini artinya ya tidak terbayang kayak apa bentuknya, terus kayak apa irodahnya, kayak apa maunya itu tidak terbayang. Ya sudah pokoknya Allah itu suci. Meskipun kita tidak pernah bisa menghadirkan makna kesucian itu sendiri kayak apa. Tapi kemudian sucinya Allah itu gimana? Kata Nabi ada dokholki, ya sejumlah makhluknya Allah. Wong elek, wong pincang, wong nakal, maling, bentuk, bajingan. Pokoknya ada dokholki. Kula nu maca tasbih jenengan Gusti sejumlah makhluk jenengan. Jadi artinya nak wiridan mulai 4:30 sampai 4:30 Juwairiyah mau. Iku rong mewakili seluruh alam raya. Lah Nabi nakalan, ada apa? Jadi ada apa? Nah, terus ditiru ulama-ulama sing nakal nak wiridan ada nafasin. Sejumlah nafase wong ora umat to wong sapa wae. Nak maca selawat ya ngoten niku. Ada mawasi ilmu wong pokoke ngoten. Ini kalau cerita sing ringan-ringan gitu, masalah. Makanya kemudian menjadi masalah fikih, masalah ilmiah. Lalu kalau ingin kode Mas Romanto, kiai misbah waturi. Kalau masalah fikih yang memang harus dikaji oleh kiai sing biasa batul masail. Kalau mau pensiun, kalau kemudian nanti bintang batul masail, job sufi kalau pensiun, ngeten menjadi masalah. Andaikan Nabi menyuruh orang istighfirillah mi'ata marrah, mbok kamu itu istighfar mi'ata marrah 100 kali. Apa itu orang itu cukup gini? Astagfirullah mi'ata marrah. Gusti kula istighfar ping 100 Gusti terus wis. Cukup enggak kira-kira? Apa harus bilang astagfirullah sampai 3 sampai 100 kali? Kira-kira. Rata-rata ulama darani ya ndak harus astagfirullah sampai 100.
Tapi masalah ditolak beda. Takon lagi misbah. Wong muni tolak tuki salasan itu wis tolak bain. Padahal dia hanya bilang tolak tuki, kamu saya talak. Salasan kelan kaping 3. Tapi dia hanya bilang salasan loh, tidak tolak tuki. Paham ya? Sehingga itu menjadi masalah ilmiah. Paham ya? Ketika Nabi bilang istaghfirillah mi'ata marrah. Itu kan kita harus bilang astagfirullah sampai 100 kali. Tapi di bab tolak beda. Ketika kita bilang, gue tak pegat ping 3, jadi bain apa? Bain. Padahal kita hanya bilang 1 kali. Cuma meni ping 3. Ya, tapi misalnya rokin tak jotos ping pisan. Tak jotos ping 3 kan tetap lara pisan to, sing kena napa? Ini masalah fikihnya. Ini ngrungok tenang. Tapi itu kan ada. Tapi Kanjeng Nabi itu kenapa ngajarin kita justru pakai adat itu? Adat khalqihi sejumlah makhluknya. Jadi kemana Kanjeng Nabi perasaan beliau ndelok wong nakal, wong bajingan, wong kafir sekalipun, perasaan beliau itu ya bukti kesucian Tuhan. Ya sudah perasaannya Nabi bukan dulu Abu Jahal CS itu ya kesucian Tuhan, dulu Abu Lahab kesucian Tuhan. Nabi Dewi ora tahu paham, ora kepengen paham makna suci itu kayak apa, ora paham. Orang malaikat kok suci malah ngawur. Begini, ketika ini cerita nyata, dan saya siap disomasi malaikat, ini kalau ngomong tenang. Ketika Allah ngendikan, hei malaikat ini jailun fil ardi khalifah, aku ning bumi apike khalifah, yaiku rupa manusa. Dari malaikat, Gusti yang benar aja, manusia itu punya reputasi atas alufia mayusidu fiha wa sikut, manusa penggawean yang rusak mengalirkan darah. Wa nahnu nusabbihu bihamdika nuqat disura. Kita ini yang sering membaca tasbih, kenapa kalah sama manusia yang potensinya ya sikut? Kenapa malaikat disalahkan Tuhan? Dari wong sing ahli ilmu hakikat ya malaikat itu bidol. Ya ana ngawure malaikat. Wong muni maha suci kok curiga Tuhan kurang pertimbangan. Dari seakan-akan malaikat iki pancen keliru, nglamak tenan. Lho wis muni maha suci kok curiga pangeran kalah pertimbangan. Muni apa karo dasane? Tak pikir pertimbangan Anda ada akurat. Paham? Nanti mensomasi rak nganggep pertimbangan pangeran mboten apa? Akurat. Kalau balik. Malaikat ora gak pati tenan, manusa diangkat dadi napa? Lha ndekne muni subhanallah kok curiga pangeran ndek keputusan ora akurat, Pak. Bener apa salah, Nduk? Ya salah to. Lho nek muni subhanallah do nakokno ngono, Pak. Kalau balik. Kenapa dalam diskusi Tuhan malaikat disalahkan? Padahal alasannya malaikat masuk akal. Gusti, kenapa engkau menciptakan manusia? Sing direputasi ya sikut simak mengalirkan darah. Toh kita sering baca tasbih, mentasbihkan jenengan. Malaikat artinya apa? Natijanya apa kesimpulannya? Janggal kan? Lu janggal apa betul? Wis meyakini Allah Maha Suci kok janggal ambek keputusan. Nah di sini pentingnya kalau ngaji tentang berikir. Kalau sampean sudah yakin Allah Maha Suci, tidak usah janggal terhadap keputusan Tuhan. Kowe coba yang Mu'tazilah dari pangeran niku ngersakno elek, tapi kok wong elek disiksa dilebokno neraka. Karep-karepe dhewe disiksa-siksa. Nah, kula cara dadi pangeran ngene, lha jagal-jagal mesti kok takokno aku. Cara dadi pangeran eskal mesti aku mbok jawab. Mong aku pangeran ya ora tau eskal. Pangeran dikon eskal. Jadi sebetulnya kenapa malaikat itu disalahkan Tuhan? Karena tidak adil. Wong mereka itu yakin Allah Maha Suci. Kok dicurigai? Kan lucu tuh gimana? Nah, yakin Maha Suci ora usah napa? Ora usah curiga bener Kanjeng Nabi ada takhalqihi. Termasuk makhluk Allah ya setan ya iblis. Paham ya? Termasuk makhluk Allah napa? Setan ya iblis kabeh. Jadi dari Kanjeng Nabi, aku pokoknya meyakini Allah Maha Suci sejumlah makhluk kabeh termasuk setan iblis. Iso pangeran gawe rugen keriting ya Allah subhanallah. Mergo nambah angen-angen ya spektakuler rugen. Lho nggih to, SBY kuwi wajar to, duwe karir politik presiden duwe akeh. Dadi ndak pati aja. Wong diutang, bojo pegatan iso ora. Bojo ilang, duwe rapati duwe tetep iso. Iku butuh desain khusus. Dan itu ndak mudah. Dadi nambah angen-angen ya spektakuler rugen, paham ya? Dan itu butuh detail menciptakan saraf yang macam-macam. Apa cintaan bandem mesti kelainan tak ono pangeran. Butuh desain khusus. Itu ya ada apa?
Mulane wonten ulama ditakoki, tapi iki kowe ora oleh anut. Nara ulama, nara wali ora oleh anut. Iki kudu aku. Ulama ditakoki, kowe tau gedeng setan. Wah, blas. Ora tau gedeng setan. Tapi setan nak godho manusa iku hebat. Wong saleh dadi nakal gara-gara godane setan. Setan ku kancaku. Setan itu darahnya itu mindilu hadidar, jadi kacu. Mindilu kacu, kenapa? Kacu. Cara mobil ya wiper, cara mangan ya tisu. Jadi mindilu hadidar. Setan itu kacu. Mindilu hadidar. Ketika ditakoi, tapi dari pangeran setan itu kan tukang godo menuso. Nah, godo terus nyesat masuk. Dari wong sufi mau, sing wong almas, mau buat setan. Setan itu sapa kok sifati nganti hebat ngono. Angger godo iso nyesatno, angger godo iso nyesatno. Ora, setan itu tisu. Setan napa? Tisu. Kula niku ini mau ngaji sensitif, kudu bareng ana tenan. Ben tahun baru ku kowe iso berkawan mbek setan, Pak. Ngeten ilmune itu ngeten. Ternyata ilmune itu ruwet, tapi yo gampang. Kelas logika itu gampang. Orang Islam, orang mukmin itu kan disuruh yakin dan harus berkeyakinan innallaha ala kulli syai'in qadir, bahwa Allah yang paling mampu melakukan apa saja. Sehingga menjadi perdebatan Mu'tazilah dan Ahlussunnah itu begini dulu. Kata Mu'tazilah akan janggal, kenapa Allah menghendaki keburukan, kemudian Allah pula yang menyiksa, kan tidak adil, menghendaki diri sendiri, enggak disiksa-siksa. Jadi Mu'tazilah itu darane nak wong elek karepe setan, nak apik karepe pangeran. Lah Ahlussunnah ya tak oleh takok. Berarti pangeran nak kalah. Mergo ning donya akeh elek timbang. Berarti pangeran tak kalah. Wah. Mu'tazilah gak siap, pangeran kalah ora siap. Dadi ahli sunnah di soal perkara kan Allah ngarepno elek kok nyiksa elek yo ora iso jawab. Mergo kesane kan yo ora adil, ngono kesane yo ora adil. Tapi wong Mu'tazilah diarani tapi urusane donya wae elek, berarti karepe pangeran kalah. Ya mesti ora siap di pangeran kalah. Akhirnya wong loro sing zaman padha ulama urung model kampus, urung model studi banding macam-macam, urung model engkek tok tapi ora tau untuk rumus. Paham ya? Terus jarene wong loro ketemu kancane itu. Lah iya mula-mula ra ono Quran hadis ngajari bantah-bantahan ngene iki. Dia germuni subhanallah wallahu akbar ya bar. Pokoke mau Allah Maha Agung. Lah iki terus menang akhirnya. Lah ya ora ngono, ndarane Allah Akbar apa sing mau besar. Ora kaya kuwe setan malah besar. Mergo setan menangan terus ora kaya kuwe malah kesane muji setan terus, kesane setan akbar, paham? Kesane setan setan menangan terus idene kasil terus sing akbar napa? Setan. Mulane kula anggap setan yo mintilu hadidar. Cara kula nggih kasu. Sak kula nganggep setan ku kasu. Mulanya ada hadis antik dan ini menunjukkan ilmu hakikat. Suatu saat kan Nabi bilang, dan ini hadis sahih, tidak ada manusia kecuali digoda setan. Gitu. Wala anta ya Rasul, engkau juga digoda setan. Iya, tapi ning ngarepku tak dudukno Islam. Itu kan lucu. Ada hadis dan cerita nak. Iya to, gitu kayak besar. Oh, hadis itu. Iya, tapi ning ngarepku setan tak dudukno. Jadi ini gelem napa? Ada lucu, setan kok gelem napa? Itu maksudnya itu memang itu percaturan ilmu hakikat. Jadi memang di depan Tuhan itu ya setan ya dalam rencananya, manusia juga dalam rencananya, jin juga dalam rencananya. Jadi di depan Tuhan memang nggak ada masalah sama sekali. Ya subhanallah di wallahu akbar. Lo soal bingung karena ke wong syariat dia monggo bingung tuh fitrah manusia dan itu sah. Jadi kowe aja nyesal. Gus kula selama ini kok iskal. Kok iskal itu fitrah manusia. Nah, wong iskal terus, ra di duwe ya iskal, di bojo judes ya napa? Iskal, ambek kanca dineng ya iskal. Nak manusa penggaweane napa? Ngono Gunung Merapi ya iskal. Padahal Gunung Merapi nak protes. Sayang di sini kamu nempat di kawasan saya. Aku watuk ning nggonku dhewe kok kowe. Aku manggon ning omahku dhewe. Misale Gunung Merapi ngomong ngono lah sama opo. Aku manggon ning omahku dhewe kowe sing rene. Ya kecuali aku mau romam, lah aku jajan. Aku ning omahku dhewe misale. Jadi ini memang masalah, makanya kalau sampai tidak, artinya gini ya, ini contoh dialek kecil antara Tuhan, setan, manusia, para nabi. Itu terus menjadi ilmu hakikat. Tapi ilmu hakikat ketika dibukukan pasti menyesatkan. Karena itu nanti kayak kasus Husain Al-Halak, kayak kasus Sikijinan. Ya cukup ada ulama ngaji kayak gini. Bikin simulasi percontohan, tidak usah dibukukan. Lalu memang nggak boleh dibukukan.
Kemudian kita pakai mujmalnya saja yang pasti benar. Gini ku subhanallah walhamdulillah wallahu akbar. Selesai. Mulane kula mboten seneng mek kitab-kitab tasawuf sing berlebihan awak godane setan, wong alime kadang keridu, wong sing soleh puluhan tahun kadang keridu. Nanti lama-lama jadi inna setan ala kulli syai'in qadir. Jadi setan ala kulli syai'in. Lama-lama kamu pemuja setan. Mergo ning kono diceritakno ana ulama mulai cilik soleh nganti 20 tahun soleh. Dia murid ribuan. Wong semono yo kalah mbek godane. Dadi setan itu menangan, paham menapa? Malah dase gede, mergo puji menangan, paham ya? Nah, kula mau tak anggap isu dene. Ati cilik dene ngadepi aku, kok tak anggap napa? Isu mindilu hadidah. Dan itu lebih ringan bagi kita sebagai orang pecinta Allah itu lebih ringan. Subhanallah. Jadi cara kula ketemu setan tak kok iki yakinan sing gawe sapa? Ya sing gawe aku ya Allah ya sampe ya apik setan apik. Ya termasuk setan apa? Makanya di Quran ya siapa saja yang di sini yang hafal Quran dengan ngaji saya itu harusnya ada janggal. Karena Quran sendiri beberapa kali ngendikan kama tali syaitani isqala lil insani fur falam maka qala inni bari minka inni ataquha rabbal alamin. Ya. Jadi setan ngongkon wong liya kan kafir, bar dene kafir, wetok sing kafir, aku ora melok kafir. Wetok sing kafir ora melok kafir. Alasan setan ini aku puha. Aku mesti tenan pikiran, wong aku tau roh. Bari ku setan mending ngene. Menuso cek gua ora tau ora swarga, ngono ambek pangeran lari matian. Aku tetep lho setan ora tau sira lho, piye lho. Setan ora tau mabuk, piye. Ora tau nyolong iki. Lha saya repot. Mulane Quran nyontono kama talis setan isqala lil insani kufur tapi pala maka faro qala inni bari'um minka inni aqufu wa rabbal alamin. Kok sing kafir aku wedi kira wedi. Lho setan ku paling wedi pangeran, dia roh tenan swarga neraka hebate pangeran roh tenan. Dene ku bali lho pangeran nganggep rade perkarane kudune ndek dadi pemimpin produk perkarane. Artinya ngene lho, Gusti nek Adam ra dadi pemimpin kula tetep protes. Nah ora kabeh pemimpin jenengan tok. Ya me kalau dene ya. Jadi tenan mboten guyon. Mono oleh ini atau buah rabbal wedi dene be pangeran wedi. Lah daripada kowe jagal ngotak-ngatik. Nak elek iku karepe Allah kok Allah nyiksa maksude piye. Kowe ngotak-ngatik ngono ya mari bingung. Tapi kowe darani setan duwe karep kesampean terus yo malah mau dadi inna setana ala kulli syai'in. Kowe jadi pemuja apa sih? Setan. Ya biasa lah. Jadi misalnya kayak pulau sesat, gua ajaran agama itu praktis sebetulnya. Misalnya kayak tahu maksiat, si bodoni uang ya apa lah, pokoknya maksiat apa. Ajarannya agama kan orang kon diskusekno maksiat kuwi kok setan apa kok kan ora, kon istighfar kan lho. Jadi sebenarnya ajaran agama itu simpel. Wong bar maksiat kan apa? Istighfar astagfirullahaladzim, wong kula teng bumi jenengan kok maksiat jenengan bisa. Orang kok didiskusikan, sama aja tuh asal usulnya gimana? Ini kehendak setan atau kehendak Allah? Kalau kehendak setan, lalu Allah saat itu menghendaki saya apa? Kehendaki saya baik. Wah, Allah kalah lagi. Malah perkara tuh, malah apa? Maksiat malah double-double. Jadi maksiat satu mergo ke maksiat dua ngalahno pangeran mbek malah double-double. Malah nek ngaji iki tak tobatno sampeyan iki akhir tahun tobat, perasaan sing elek-elek tobat. Kowe kudu percaya ulama sing cek sinau cek waras. Wong niku kelebihane ya sinau ya waras. Artinya waras niku kula yakin tenan nek pangeran gawe kula ya manfaat. Artinya ya coba ono gunane. Gunane ulama yang mulang kan wong suge ora iso. Kula wingi diundang wakil bupati karo wong akeh jabatan negarane si wakil bupati. Nek jare wong akeh cara hukum dunya. Gus kula niku. Dadi nyumbang madrasah jenengan tak warai. Ngeten lho, Pak. Kula melarat wis kulino, dadi ra kesusu juga. Nggih kula niku mboten nolak, nggih mboten nampa. Tapi nek jenengan nglatih kula juga niku kula mboten mendesak kula melarat men kulino. Dadi wis terlatih napa? Mboten Gus niki urusan lembaga. Nek sampeyan ben ngamal ya ngamal takok mbek pangeran, ngamale ikhlas ta ora, nek urusanku mbek pangeran ya mulak aku kiai coba warai perhitungan roh dua bener tak muni. Nggih cocok gitu. Di kula nek disodakoi tiyang yo tak ngono nek ndekne sedekah kepengin golek ridane pangeran mbok disiksa mbok urusane ndekne mbek pangeran. Tapi ora usah nglatih kiai, wah kok nang disodakone dhuwitku akeh malah nglatih kiai tomat. Dadi urusane dhewe-dhewe.
Mulane di Quran itu man amila sholihan fali nafsi wong nang amal saleh gua awake. Jadi misalnya wong sedekah sing untuk radekne lah. Ya sudah gitu saja. Cara umumnya wong muni matur nuwun ya muni matur nuwun, tapi ora usah bejrok-jrok no paham gitu iki. Ilmu hakikat tapi yo nak kuat yo lakoni ora yo latek. Tapi ini nyata. Dari bawah warai malih. Kenapa Nabi mengajarkan subhanallah adada khalqihi padahal termasuk makhluknya Allah adalah setan, kejahatan dan sebagainya. Karena di mata orang yang istighraq billah, orang yang nyaman dengan Tuhan, tentu tidak menyoal Tuhan, apakah kenapa Tuhan bikin setan, kenapa Tuhan bikin hawa nafsu. Ya sudah. Ya sudah itu semua kehendak Tuhan. Mulane kula niku kadang itibarnya kenapa Tuhan itu kadang batas makanan. Ternyata sirinya itu di efek negatifnya. Manusia itu kan tidak adil. Misalnya dia menyalahkan setan karena menyesatkan manusia. Misalnya. Tapi sebetulnya dalam semua sisi kehidupan manusia kan begitu. Makanya Allah itu hanya punya kunci tengkorak fatkuru ala Allah. Kon eling nikmati Allah. Ora oleh eling liyan. Misalnya ngeten. Kalau sampean makan, kan ya sudah. Kalau menunya enak ya sampean lahap. Kenapa pas makan menunya enak gak nyesal ngene misalnya? Mangan barang mari repot, kok mari ngusung barang. Kok ora ngono. Padahal itu efek apa sih terjadi karena makan. Itu ya lahap ya, paham ya? Ngombe ngono. Ngombe di suara kabeh, kok mari kudu nguyok. Ya tidak begitu manusia. Sama makanya kata ulama ahli seperti yang ngarang hikam. Saat manusia wujud dan punya indera, itu sebetulnya hanya disuruh bersaksi kalau dia diciptakan dan menciptakan itu Allahu Akbar. Allah Maha Besar. Ya sudah gitu saja. Tapi kemudian manusia ini ingat hadun nafsi. Lalu yang enak itu setelah wujud itu di surga. Karena dengan di surga kita enak. Lu itu kan tomae sampean, hawa nafsune sampean. Sebetulnya kaya aku barang di swarga ora mendesak. Karena saya itu janggal, saya dengan surga itu janggal untuk apa? Mulane dari sing aran hikam. Yo niki tenan iki ngaji ilmu hakikat. Dari sing aran hikam. Lau asraqa laka nurul yakin, la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaika. Bicara sing aran hikam wong kepen mlebu swarga neraka kriminal, kepengen. Karena begini, masalahnya disederhanakan gini. Swarga sok ben lah, itu bukti ridho Allah. Neraka sok ben lah, bukti suhu. Berarti kuncinya kan nak ning swarga untuk ridhane Allah, nak ning neraka untuk suhu. Lho saiki Allah itu wis wujud. Mulai zaman azali Allah wis wujud. Allah saiki lah yo duwe ridhane, yo duwe suhtune. Mestine nak kowe yakin ning wujude Allah, nak kepengin ridhane yo saiki, nak kepengin wedi suhtune yo sak. Lu malah Allah sing wis wujud saiki, kowe wedi mbok gantungno sok ben, paham? Mulane dari sing aran hikam cek goblok, kempe dadi manusa. Wong lha iya neraka iku swarga iku apa to? Ridho apa kan? Neraka iku apa sesuatu? Saiki Allah wis wujud ta ora? Wis kan? Lu Allah wis wujud kok wedi sok ben. Lu goblok to bagi jenengan ngaji akhir tahun nyentak nyati nobat men itu kriminal. Ngono napa? Dan siapa yang biasa hafal Quran itu akan tahu. Kayak saya itu hafal Quran, malah tahu. Ayat fatakun nar itu hanya berapa? Masih banyak fatakuwa. Karena Allah sudah wujud sekarang. Di Quran masih banyak wattaquni ya ulil albab. Takutlah kepadaku. Aku tidak surga neraka kan? Tapi orang kan lebih serem diceritain rokok. Wong nak sing riba, coba ilate digunting. Nak tahu zina digunting umpama ora gambare wateru. Tapi berapa sih ayat fatakun nar? Masih banyak fatakwa wa takuni kan? Apalagi di Quran ana fatakuni ya ulil albab. Kan kowe nek akal ya wedi ning aku. Iku malah elek meneh yo. Nek akal fatakuni wedi ning aku. Lho coba ya itu tadi swarga iku bukti ridho. Wah, neraka tuh. Lho Allah saiki sujud ta dereng? Wis wujud. Nah, Allah wis wujud berarti Allah saiki ya wis duwe ridho, ya wis duwe. Harusnya dimulai sekarang kan paham? Harusnya dimulai sekarang. Mulane ngendikane sing aran hikam, la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antar tasila ilaiha. Harusnya akhirat itu tidak di depan kamu. Kamu enggak usah menuju ke sana, sudah sekarang. Maksudnya akhirat itu sudah sekarang. Kamu enggak usah menuju ke sana. Tapi nerang ngomong kok sampean umane kudu kaya kula. Sing duwe keramat, jadi cepet paham. Mergo ilmu ngene jen sensitif.
Ya kalau di bola-balik nerang ngeten memang di suasana tertutup begini tidak bisa. Maka ilmu darani ilmu hakikat itu bertentangan dengan syariat atau syariat ini. Kayak gue pembanding ya. Aku tertarik takutnya. Gus nang ilmu syariat ada pertentangan. Tapi ada orang bertentangan ke syariat di apa, market di apa. Mau ora paham kok ora pertentangan ya. Oleh merokok dia. Mau ora paham kok ora pertentangan ini. Wah aneh-aneh gue. Nah, ono takok itu, takok ngono, rasa nyimpulno, takok guru, nyimpulno guna apa? Paham, ini ajaran Nabi, ada dakhol gitu. Jadi kita harus yakin, nah Allah Maha Suci itu ada dakhol gitu. Semua yang diciptakan Allah tetap menunjukkan kesuciannya Allah. Kita tidak usah terbersih, sucinya Allah itu kayak apa, tidak usah. Kau itu kayak malaikat. Malaikat itu mau goblok, mau keliru nih. Ya aku mau. Ketika Allah ngangkat Nabi Adam jadi khalifah, malaikat muni subhanallah, Gusti mau suci Allah. Tapi dia ini janggal, karena Allah tidak akan khalifah kok menuso, orang malaikat. Loh, darahnya Allah mau suci kok janggal, apa bijak tak orang kayak keputusan yang mana? Paham ya? Mestinya malaikat muni subhanallah, orang janggal, paham ya? Yang kau putuskan pasti yang terbaik. Ya paling enggak sing duwe jenengan terserah jenengan, Mas gak misale ra paham lah, wong sing duwe jenengan paling enggak ya terserah jenengan, ora terserah kula malaikat namung penonton. Ora melok duwe. Lan kula eling bapak nak ngajari kula. Kowe ora niatku ora kasil, napa? Ya mergo aku ora pangeran iki wis ngono. Kalau dia eling bapak ra duwe, mboten masalah kok sebab karepku ora kasil napa. Ya sebab aku ora pangeran. Rian mas kalau tuh ya, dia boleh wah aku ilmu hakikat kelas tinggi. Kayak kita tangguh. Di kalau ada karep di urusan duit, di Indonesia, di urusan akhirat. Jadi misalnya kalau pun rokok, tak kau malaikat berapa gitu. Berkurang pangeran yo. Pun rokok barang. Tapi misalnya kalau tak malaikat, lah pangeran itu apa? Tak pun rokok. Ya pangeran pancet. Jadi aku dan rokok itu warga pangerannya tetap Allah. Dan itu ada loh cerita gitu di hadis Sahih. Ada orang di Qorijanam, dia di Qorijanam, terus nengkelin rokok. Tapi Ridhan ya Hanan, ya Manan, ya Hanan. Malaikat kan janggal. Jadi disiksa, seneng ya, tidak tak ibu malaikat. Lalu saya nyebut-nyebut pangeran, bukan rokok. Bukannya aku rokok pangeran. Pangeran tetap pangeran, malah rokok ya aku. Tapi pangerannya tetap rokok. Akhirnya malaikat bingung, tak kok pangeran. Gusti, wonten kau kasih jenengan ini eling terus sampai jenengan. Padahal mun neraka dari pengiran ndi celok. Areng kecelok takoki mbek pengiran. Aku kok isih eling aku wis neraka. Kalau neraka pengiran jenengan iki swarga ya pengiran apa? Terus dikon balik nang neraka. Ya balik nang neraka wiridan. Ya balik dene tenang. Terus dari pengiran wiridan iki swarga. Lha iku hadis sak kula maca niku haru. Apik tenan jadi aja apik. Kalau kita kan tidak mencintai Tuhan itu berdasar untung rugi, paham? Jadi kita ini pedagang. Berdasar apa? Untung rugi. Lho mane kula nu tak latih tenan. Lho kula cara wong akeh mun iki gedhe. Nganti saiki lunga unggal iki biasa. Kula teng pasar dhewean iki biasa. Numpak tota iki biasa. Ya kadang yang Gus mboten ngajak santri. Cangkemmu latihan ikhlas. Kula nak wong elek, cangkemmu latihan ikhlas ora oleh. Ngene lho tak warai. Aku latihan jago. Suatu saat wong ra seneng aku kabeh ku cek latihan tentang pangeran dhewean. Lah iki tak latih sithik-sithik ayo. Jangan sampai saya karena punya umat kemudian menuhankan Wong aku zaman rumpati ngalim seneng tahajud dongane pangeran, bareng ngalim di pengaruh akeh malah iman mbek menungso rak turun ilmu ku. Turun apa? Haru ya. Jadi kula kadang ngajak umat, kadang nggih mboten pokoke matu-matan. Jadi artinya enggak boleh diikat. Masalah isek nang pangeran mahabbah itu enggak boleh diikat. Kita harus subhanallah wa bihamdi adada napa? Kemudian yang kedua ketika Nabi waridho nafsihi dan sejumlah ridane pangeran. Nah ini mulai menuju tatanan. Iblis juga dalam rencana Tuhan. Orang jahat bajingan juga dalam rencana Tuhan. Tapi selalu ada tatanan. Ini disebut waridho napa? Ya enggak, polisi sak Indonesia sak dunia cara padha-padha matur nuwun ambek bajingan. Mergo piye institusi kepolisian diciptakan dan digaji mergo nggo nangani kriminal. Berapa juta orang yang bisa makan karena kepolisian. Sementara diciptakannya karena ada kriminal. Wong dadi kiai mergo wong bodoh. Berapa orang yang untung karena wong bodoh?
Bisa mlepuk ana sing salam tempel barang macam-macam. Coba nek angen-angen ngono terus piye gitu. WC nggon sing jorok, tapi wong wani mangan wareng uga mentang-mentang ning omah dhewe WC. Padahal WC dapat paling gurih, toilet sih. Tapi wong ra ngarah nyaman mangan kecuali ana kepastian duwe napa. Tapi WC disiojo dapat gurih, padahal penting. Nganti iso mangan iku mergo ana napa? Ada kayak takok. WC di rumah meja makan penting di. Mun dari kancaku lho, ya tetep penting WC. Wong dikabari, wong ngitung duit lho, Gus, dikabari bapake mati terus ditinggal. Kamu tak kudu WC. Ya ora nang melek. Lu artinya betapa desain Tuhan itu luar biasa. Sesuatu yang kamu anggap jorok, ternyata Superman. Jadi nek ngono ilmune manusa enggak ada bandingane mek ilmune pangeran. Lah iya mlete ngono mangan enak jebule wani perkara duwe WC. Paham. Jadi nek ngono kuwi tetep ada kolki, gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Ini ngaji ilmu tuwa, gelem ra gelem kudu subhanallah ada napa? Tapi kita sebagai orang syariat kan milah-milah. Iki kriminal, iki ora, sehingga kita ini resah. Resah terhadap kehendak Tuhan. Orang melu dadi pangeran melu resah. Mesti gawe santai-santai wae. Sing ngono santai-santai wae kowe kok napa? Ini terus warido nafsi. Tetep ana tatanan. Lah kula nate istikharah ki teng maknane warido nafsi itu napa to? Ya maknane ku tatanan. Tatanan yo mung tatanan ngono tok. Ya tatanane pangeran, ya mumpun tatanane pangeran. Sampai ndak usah ngomong detail. Lalu maksudnya apa? Itu menodai kesuciannya Allah. Nah, tak kok maksudnya apa? Kok nama maksudnya apa mboten enten. Mulane bener ahli tauhid namung la ilaha illallah kabeh pun kersane pangeran. Pangeran ora usah takon maksudnya piye. Wong kowe nak mangan maksud tembe. Bar mangan kok isingno maksud tembe. Iki takoki ngono ora iso jawab. Mulane dari ulama-ulama hakikat saat manusia tanya kehendak Tuhan itu yang tanya itu sebetulnya mental setaniahnya, mental setannya. Sebetulnya nuraninya dia tidak pernah tanya. Karena nuraninya manusia sebagai makhluk tentu adanya hanya cinta sama sang pencipta. Ya, adanya harusnya hanya cinta sama yang menciptakan. Walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Kalau kita iman, itu hubungannya mbek Allah anane seneng, hubban, anane seneng. Tapi kalau kamu dapati cinta Allah, cinta mening pangkat, mening derajat, hubungannya dengan pangeran itu rendet. Misalnya pengusaha bangkrut, rapati senang pangeran. Jadi kiai jatuh, rapati senang pangeran. Karena ya cara hubungannya itu hubungan yang dilumuri nafsu. Coba kamu awali senang Allah. Ya nyaman-nyaman saja. Kalau merasa tenang. Misalnya pulau misalnya. Jika dari malaikat Jibril, hak, wes esok di warga, ini buatan tertarik, ini biasa mau. Karena bagi saya itu sederhana saja. Nikmat tertinggi di surga pada akhirnya itu yang melihat kekuasaan Allah. Sama seperti nikmat manusia sekarang pada akhirnya yang tertinggi juga menyaksikan kekuasaan Allah. Kan dari sekarang hikam manusia itu punya unsur jannatan, punya unsur surga, punya unsur neraka, punya unsur apa saja. Ya idza kunta kursiyan wa arsan wa jannatan wa naron wa aflakan dan sebagainya itu. Maksudnya begini. Dalam sebuah hadis qudsi, itu Allah ngendikan tentang Nabi Adam. Nanti saya bacakan kitabnya. Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Ya, ini rumah tentang hadis qudsi. Nanti saya bacakan. Paling tidak saya tunjukkan sofifanya nanti. Dan sing sakit mau kita bisa nyari sendiri. Nanti saya. Ya Adam, saya menciptakan alam raya ini untuk kamu. Dan kamu saya ciptakan untuk saya. Jadi jangan sibuk oleh sesuatu yang jelas-jelas milik kamu, mengalahkan saya. Maksudnya ngeten, maksudnya pangeran. Misalnya manusia kepengen tenggene Mekah, napa kepengen tenggene Malioboro. Untuk sampai ke sana itu manusia cek goblok. Paling bayangane aku nak di mobil iso ning Malioboro, aku nak di dhuwit iso ning Mekah. Betapa bodohnya manusia. Padahal paling mendesak prasyarat di Malioboro bumi gak mengangan. Bumi mengangan kayak di mobil apa? Bumi ora coplok. Jadi semua desain alam ini untuk kamu manusia. Wong iso mangan mergo duwe weteng di cangkem. Wong iso mara warung mergo ana bumi sing tempat berdiri.
berpijak dan sebagainya dan sebagainya. Kata Allah, kamu jangan sibuk ngurus sesuatu yang sudah jelas-jelas milik kamu. Ya. Kamu jangan sibuk mengurus sesuatu yang jelas-jelas milik kamu dari saya yang menciptakan kamu. Jadi terus kemudian yang hubungan dengan Allah itu siapa? Ketika ulama-ulama yaitu roh. Apa? Roh. Kenapa kok roh itu tadi? Kalau jasad kita ini kan misalnya, yaitu jasad kita itu ya begini ini. Ono mati, ono capek, ono apa. Kalau roh itu tidak pernah. Sebab itu alam sahaja itu tidak mengenal mati. Makanya kalau mati itu tidak ada mati. Alam roh itu tidak bisa mati. Makanya kalau orang mati itu jadinya rohnya sudah pindah. Bukan rohnya mati. Tidak ada istilah apa? Roh mati. Yang ada hanya jasadnya itu mati. Tapi teori ini ya jangan berlebihan kamu. Kalau berlebihan nanti kamu kayak Siti Jenar. Jadi Siti Jenar, wali songo itu goblok. Wong kok kon salat. Sujud itu nganggo bathuk, nganggo tangan, nganggo dengkul. Lah sampeyan ilang, sampeyan seksine ra ono. Jadi rugi. Napa? Rugi. Mulane nek sing salat rugi wae mergo sing ana sampai kiamat napa? Lah nek nganggo andalan bathuk sampeyan bathuke ilang seksine iki. Ya ono wali sama sing kurang ajar kok Siti Jenar ya. Mulane terus dadi eksekusi ra sido dadi wali perkarane dene iku ngajarkan wahdatil napa wujud dengan teori-teori. Paham ya niki kula terusaken. Wa zinata arsihi lan tasbih sing dadi pepaese arase Allah wa midada kalimati lan sing dadi sejauh kalimat-kalimat ya. Niki teng akhir tahun 1400 sinten 31 nggih. Kula nyuwun pokoke hubungan kula jenengan kalian Allah namung hubungan subhanallah maha suci Allah pun namun dijero-jero mun nganti. Makanya kalau kula nyuwun nggih misale kanca-kanca teng mriki sinten mawon sing nate maksiat nate dosa itu jangan sekali-kali mendewa-dewakan tingkat maksiatnya itu jangan. Jika kita istighfar sampai 1000 kali karena merasa dosa kita besar itu jangan. Nanti kalau begitu kamu itu benar-benar takutnya sama maksiat bukan takut sama Allah. Jadi makanya semua doa maksiat, doa istighfar maksiat itu caranya gini sampean supaya mustajab. Misalnya Rabbi ini dolam tu nafsi ini yang ajaran Nabi yang ada. Rabbi ini dolam tu nafsi, Rabbi duh pangeran ingsun. Ini dolam tu nafsi. Saya ini mendolimi diri saya karena saya maksiati jenengan. Faghfirli maka engkau maafkan kami. Fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sing saged nyepuro dosa namung jenengan. Tapi sebenarnya manusia itu lebih senang bayangkan misalnya nak dosaku di sepuro, aku ning swarga nang kelon mbek idadari, paham? Jadi sebenarnya itu yang memperparah nafsunya dia. Wis bar misale maksiate wis ngeloni wong, tekan di istighfari pangeran kepene di sepuro engko nang ngeloni widadari, paham? Jadi 2 kali pengelonan, Pak. Cuman lho karepe tetep ngono. Misale rugen bodoni wong urusan makanan, urusan duit. Karepe di sepuro pangeran kok ning swarga ben mangan terus, paham? Jadi dari mangan ke mangan, dari kelon ke kelon. Ya begitu maksudnya manusia itu. Padahal maksudnya Rasulullah itu tidak begitu. Ya Allah, niki bumine jenengan. Bahkan kula piyambak kagungane jenengan. Cek nemen lho, kula nu kagungane jenengan, bumine jenengan, kok kula nu maksiati jenengan. Jadi lebih karena melukai aturan dasar penciptaan. Yes. Karena melukai aturan dasar napa? Penciptaan. Bukan dengan perhitungan-perhitungan nanti naik di sepuro terus mlebu napa? Kalau begitu apa bedanya kamu dengan saat maksiat? Saat maksiat ya kowe nuruti nafsu, tekan saat seneng pangeran Gusti warga ya nuruti napa? Makanya ning Quran disinggung toh pada akhirnya ahli swarga sing kelas A dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru dakwahum alhamdulillahi rabbil alamin. Pada akhirnya kita di surga kenikmatan tertinggi juga subhanakallahumma bihamdik. Sungguh maha suci engkau. Wa bihamdik dengan segala pujian engkau. Terus wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Ya sudah begitu saja. Niki kula latih ini memang harus dilatih. Mulane jare sing aran hikam niku. Fa ayyu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasauhu afu rabbih. Manusa iku mau tak dermo. Umpama nakal tak nganti sepiro, lah tetep gede pengukurane pangeran. Jadi kamane misale anggap ae kerajaane pangeran gedung sing mewah kecor kok beton. Terus ana semut memakal. Ya pangeran tenang ae tenan bisa nyepur. Nakale semut tak ape sing ngurgono gedung. Kok pencilaan kaya apa ora ngarep iso ngrebono napa?
Lha pangeran nganggep nakale manusa nak penyepuro kaya semut mewakal ning gedung. Mbok senam di aerobik budigatan. Nah dene nyepak sakane malah sikile sing putung to. Logika mulai gambarno itu luar biasa. Fa ayu qadaril insan hatta yakuna lahu dzambun la yasahu afu rabbi. Manusa kadare sepiro sing nganti di dosa sing ora iso disepuro pangeran. Tapi waliane yo ekstrem lho. Lho ngamali sepiro kon untuk swarga selawase. Mulane ana cerita iki cerita, ana wong yakin nak ibadah terus, mulai buayu ibadah atau maksiat. Hasil intine cerita misalnya nganti 80 tahun. Mbek pangeran dilebokno swarga. Kowe ras babe tak lebokno swarga. Ngertos Gusti, apa? Kula berarti maksiat, ibadah terus. Mulai cilik yo, nganti pira umur 80 tahun. Yo kene swarga 80 tahun wae. Wong kowe meyakini swarga krana ngamal mau 80 tahun. Yen swarga 80 tahun. Waduh Gusti, mulyane selawase kok kula namung 80. Sing selawase mergo yakin bune swarga tak kei fadhol ora krana ngamal. Lah nek kowe krana ngamal mung 80. Nangis dene. Mboten Gusti. Kula sakniki yakin nek bune swarga krana ngamal, krana fadhole jenengan. Tapi ana syaraté. Ngamal kabeh tak hapus. Kasihan deh. Dibuat neraka kira-kira pikiran malah. Karena itu tadi, kalau kita pakai logika ya, kalau manusia sebaik-baiknya manusia, paling banter durasi amalnya kan 100 tahun. Harusnya surganya juga 100. Begitu juga sebaliknya. Sak nakal-nakale manusia, paling durasi nakale kan 100 tahun. Kudune disisa nang neraka 100 tahun wis cukup. Umpama kita nuruti hukum logika kan sama-sama pakai durasi. Durasi wong soleh ya 100 tahun, durasi wong nakal misalnya 100. Dengan demikian kita mazhab ahli sunnah sing bener nak mlebu neraka urusan adile pangeran, mlebu swarga urusan fadhole pangeran. Karena kalau di logika pakai matematika kejadiannya begitu. Gitu. Soleh 10 misalnya 80 tahun berarti swargane nakal 80 tahun berarti nerakane 80 tahun. Sebab itu ahli sunnah berkeyakinan ya wis iku urusan fadhol adile pangeran. Ya sudah. Cuma kemudian ada penjelasan ilmiah yaitu diskusi. Jadi ku Nabi nate dawuh innamal amalu bin niat. Ngamal lu karek niat. Lah itu ngendikane ulama-ulama begini. Orang mukmin kayak kita ini kan membaca la ilaha illallah kan misalnya durasinya hanya 100 tahun. Iku enak umure 100 tahun. Tapi kita kan punya niat. Andai kan hidup kita 200 tahun juga mukmin. Andai kan hidup kita 1000 tahun juga berarti niat kita ingin iman tanpa batas. Paham ya? Ingin kita berarti ingin iman tanpa lah baru kayak niat kepengin iman tanpa batas iki, ambek pangeran diwales wargane tanpa batas. Iku ndikane ulama-ulama. Begitu juga wong nakal. Wong nakal wong tukang nakal ngoten, pikirane bar ngrasakno iki, pun antuk iki ape ngrasakno meneh. Pokoke pikirane kok pengen terus. Nah, mulane nerakane kenapa? Terus iku jarene ulama. Mergo kepingine yo nakal terus, enak terus. Lah wong saleh masuk kuwi lah kuwi saleh terus. Jadi lah itu penjelasan ulama. Itu disebut qiyas. Itu disebut apa? Ya, sebab itu kabeh ulama Islam seluruh dunia sepakat ana Quran, ana hadis, ana ijma, napa? Ana qiyas. Karena kalau tidak ada qiyas tidak bisa dijelaskan bagaimana mungkin orang soleh mau 80 tahun swargane selawase. Bagaimana mungkin orang nakal mau 80 tahun nerakane selawase. Paham ya? Kan enggak ada yang bisa menjelaskan andai kan ada qiyas. Paham ya? Ini pentingnya qiyas. Terus dijelaskan oleh ulama. Mergo wong mukmin sing saleh tentu inginnya saleh terus. Sing sedang nakal, sing rantuk hidayah itu kepingine nakal. Lah, sehingga kalau batas akhir pas mati kok mocewa deh sampai mati. Waduh, nek mati ra gak iso nakal. Ra gak iso enjoy saja. Mulane terus pangeran mangkal. Lah nek wong mukmin ape mati kan seneng. Umpama nangisi Gusti, kula ora wis ra iso ngamal. Mulane nggone mana kula iri, wong mukmin sing rodok sugih terus. Misalnya di rute itu, misalnya Jogja, Mekah, Madinah, Jogja, Singapura, Jogja, boleh tukang kelayapan. Dari pangeran itu, bumi sing diliwati wong mukmin itu, nak umum mati itu nangis. Kau nangisi wong itu, nak liwat ning bumi itu eling pangeran. Nah, bedino kelayapan, misalnya Jogja, Jakarta, Jogja dia eling pangeran terus, ayo untuk akeh wajaran. Nah, ini kira-kira nggak kelayapan terus, nak eling pangeran terus. Tapi bodoh nak mati terus langsung nyatut ya wah. Loro lah. Jadi nak toat nyatut ya wah. Nak mati ada sing nyatut. Wah. Mana cerita hadis-hadis ngoten jen seru. Coba nak wong nakal mati bumi wis mangkel.
Wirang-wirang puluh tahun gue ning gegerku ngurakani pangeran. Aku kecewa, saya ketangkep. Sampai bumi diperket. Sampai bumi apa? Nah, wong soleh jarene. Aku kangen kowe tapi ra kesampean, iki didekap. Cerita-cerita ngono kasih. Tapi padha kecepit. Repot. Tetep padha repot. Cek didekap, cek diketekel tetep padha apa? Repot. Ngono iku ora tambah manani tenan, wis biasa mah. Pokoke pangeran iku ora iso digates. Itu bukti nyata nggih ngoten. Manusia itu sering bodoh, misalnya kita bisa kerja terus nyongkon untuk rezeki krono kerja. Kita iso mangan, nyongkone punya kekuatan karena bisa makan. Mulane ketika Imam Ghazali, manusia itu lupa. Kalau kamu makan supaya punya energi, lalu janin yang sudah punya ruh, kenapa punya energi? Padahal mereka tidak makan. Juga ada kerja, juga ada ikhtiar. Tapi pangeran punya desain tersendiri untuk asupan energinya nopo? Paling enggak pangeran nunjukno, aku iso ngatur energi tanpa pola-pola yang dialami manusia sekarang. Buktinya wong sing tenggene napa? Janin. Bayi dalam kandungan enggak bisa makan, ra iso ngopi kaya rutin. Tapi tetap untuk asupan apa energi. Memang ada penjelasan medis unsurnya gini-gini, tapi tetap menunjukkan betapa canggihnya Tuhan. Jadi bisa saja kita setelah di bumi, itu kan sudah kejepit bumi. Tuhan tetap bisa ngatur asupan energi kita bahwa kita di alam yang lain. Buktinya semua orang sepakat orang dalam kandungan itu ya punya oksigen, ya dia punya energi, ya punya nyawa, ya baik-baik saja. Segala organ tubuhnya juga berfungsi. Mulane Quran sering dengan wa id antum ajinnatun fi butuni ummahatikum. Termasuk ayatnya pengiran apa ajinnatun fi butuni apa ummahatikum. Ketika kamu masih merubah janin fi butuni apa? Karena itu ada unsur kudrahnya Tuhan yang luar biasa. Bayi itu sudah punya jantung, punya detak jantung, punya organ-organ yang lengkap. Dia sudah ada asupan papa yang secara fisik, tapi didesain demikian oleh Tuhan tetap bertahan hidup. Ya, Rukin dikemuni karung mati. Padahal janin ini ono nyawani bener berapa bulan? 4 bulan. Itu pirang bulan ini didekap. Dia urip bae. Cuma pas lahir nangis baru bapaknya Rukin kecewa. Waduh, tirakat sakang mula dari bapak ini. Ada yang sadar gitu ya Pak. Tapi apa-apa kok diterang namanya ya apik meneh. Pun iki badan iki kalau terang kalau jamal kenangan kalau sukani jazar riwayat sholat tasbih. Jadi saya nanti mungkin dengan sholat maghrib jamaah serasa wiridan. Yes. Saat sholat maghrib kalau mimpin kalau imami sholat tasbih. Sholat tasbih itu riwayatnya dari Sayyid Abbas. Termasuk spesialnya. Itu sholat spesial yang nanti dipandu saya, ya. Tapi kalau wacana riyen sanad-sanade. Kalau milih satu kitab sing mungkin aturannya jelas sing kalau nomor itu awarannya. Kalau waca nggih mengke Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbasin radhiyallahu anhu annahu sallallahu alaihi wasallam niku. 3 baris saking kauluhu wa sholatu tasbih. Mohon kemangke. Kala dawuh sapa Nabi lil Abbas bin Abdul Muthalib. Berarti dulure Abai. Abbas bin Abdul Muthalib dulure Abai sinten Kanjeng Nabi. Dawuh Kanjeng Nabi ngeten, ala uktiyaka, ala amnahuka, ala uktika, ana ta ora paring ingsun ka ing sira, ala amnahuka. Ana ta ora maringi nikmat ingsun ka ing sira, ala ahbuka, ana ta ora ngrubo-ngrubo ingsun, maksude mensanjung-sanjung ingsun ka ing sira. Bisaen kelan perkara. Iki ben ketok nak nabi ku nabi. Dadi ngekeki wiridan salat tasbih dari nabi, ora ada barang sing nyenengno, sing wis hebat tenan. Saiki kiai dilatih nyenengno wong nganggo dhuwit ya repot. Payah. Ida anta nalikane utai sira faal tang lakoni sira ing sek, wa para mung nyepura sapa wala kamaring sira zambaka ing dosa sira. Dadi mengke salat tasbih muga-muga kados sing didhawuhna Kanjeng Nabi. Kabeh dosa disepuro awalahu, dosa mulai awal. Kamu sapa kusuk cilike bodhek wa akhirahu. Cilike numpak trail, saiki bebo kusuk. Kalau wis curiga, ora ana kusuk dadakan dang. Mau sing anake kiai kusuke proses, mosok sing anake kiai kok kusuk napa? Dadakan.
Kula nu pengalaman ya, itu ora kena ditipu. Awalahu ing kawitane zambu wa akhirahu lan akhire qadimahu dosa sing wis kawak wa hadisahu dosa sing anyar qata'ahu dosa sing ra jarak wa amdahu dosa sing napa jarak sirrahu dosa sing ra ketok tawane saleh tapi wedhik itu jenenge napa sirrahu paham ya walaniatahu dosa sing ketok sing ketok wae akeh meneh ra ketok pirang-pirang malah parah jare kanjeng Nabi nak gelem maca salat tasbih iku dosane disepuro awalahu wa akhirahu qadimahu wa hadisahu qata'ahu wa'lan. Lah kenapa tadi saya baca tentang tasbih? Itu ternyata nggih ngoten iki. Semua wiridan di sini itu nanti itu hampir enggak ada kata astagfirullah, tapi bentuknya baca napa? Tasbih. Kula tuh berkali-kali ngaji bilang, kula sebagai ulama muni astagfirullah ora tau akeh, yo pelo. Karena memang astagfirullah itu ya bagus, kita istighfar itu bagus karena merasa salah. Tapi kadang keterusan. Nah, di sepuro mlebu swarga. Misalnya kita bareng ngeloni wong ngrasa dosa. Engko di sepuro ya kepengin mlebu swarga kok kelon meneh. Iku lho sing mari perkara nek astagfirullah. Jadi pangeran itu dijak diskusi iku maksudnya paham ya. Ternyata di sholat tasbih yang katanya Rasulullah dan sabda Rasulullah pasti benar, sing iso nyepuro dosa. Itu bentuknya ada yang astagfirullah. Bentuknya semua nanti kalimat apa tas? Paham ya? Tapi sampean tetep muni astagfirullah. Sampean kok ora usah anut kula, tak terang kok. Nganut itu butuh level, butuh napa? Tapi kula terang. Satu sholat sing dijamin Nabi nyepuro dosa sing kawak, sing anyar, sing dhisik, sing saiki. Tapi tadi bentuk wiridnya itu semuanya bentuknya napa? Mulane zinnun ketika salah. Gini ku dekne minggat ning segara tanpa perintah pangeran. Pertama ya, la ilaha illa anta subhanallah. Lagi muni ini kuntu minaz zalimin. Tapi pertama la ilaha illa anta subhanallah. Jadi ini sirine kenapa saya ngajarkan tasbih. Mergo niki awal tahun, akhir tahun kita tetap kepengen pangeran nyepuro dosa napa awalahu wa akhirahu qadimahu wa hadisahu qata'ahu wa sirruhu wa ala. Iki ngeten. Tusolli salat sira arba rakaatin ing 4 rakaat. Nah, ini sing PR iki misban mulane kula aturi mriki. 4 rakaat iki rungokno mesti. Sing dadi perkara nak salat, Nabi nak dawuh ya nyakang. Salat 4 rakaat iki misbah, paham nggih? Terus menjadi masalah fikih, 4 rakaat itu bitaslimatin wahidah apa bitaslimatin. Nah, ulama sing kotok-kotok yang muni ngene. Ning dinggon jenenge salat 4 rakaat, iku ya salame loro. Dibantah. Karena salat zuhur 4 rakaat tapi salame gitu. Tapi tetap dipisah mek tasawuf awal. Mulane terjadi masalah. Memang padanan dalam Islam salat 4 rakaat langsung tanpa salam dan tanpa tasawuf itu memang jarang terjadi. Sehingga rata-rata orang NU itu kalau ngeritik Muhammadiyah itu masalahnya itu ada 4 rakaat salam 1 dan tanpa tasawuf. Kalau dengan tasawuf kan ada padanannya salat zuhur, salat isya. Itu makanya orang-orang NU gitu. Tapi saya sebagai mulai kecil di pesantren, kemudian contoh aku orang NU, orang Muhammadiyah, orang Islam ngalim. Pokoknya aku nak, loh tiang Muhammadiyah yang Bojonegoro ngaji pulau ke mana? Kita kok tiang kamu Muhammadiyah ngaji sama orang Islam ngalim. Buku ada fanatik. Bahkan di Bojonegoro itu ada satu yayasan Muhammadiyah yang pakai FM saya. Begini guys, memang persis padanan gitu itu tidak ada karena Nabi sendiri dawuh sholatul laili mas-mas. Ini yang pekehnya rungono, yang ini yang pekehnya. Kalau sholat itu harus dua diputus salam, Kalau langsung 4 dipisah dengan tasawuf awal kayak sholat isya, sholat zuhur, sholat asar. Tapi anehnya ulama itu nunjukno nak ulama itu ora NU ora Muhammadiyah. Ulama iki wis pas. Takono ki misbah, kabeh ulama dari terus awal itu sunat, paham gitu. Jadi Muhammadiyah yang angin kok ulama sunillah darani tasawuf awal napa? Sunat. Artine ra yo oleh ditinggal sunat. Lah nek ditinggal lah persis Muhammadiyah terawih. Iku padha-padha 4 rakaat tanpa napa? Iki mboten guyon nih. Nggih to nggih. Lho saya sing ngaji-ngaji fikih tasawuf awal sunat apa wajib? Sunat. Kan iki fair nggih. Karena saya ulama tadi, saya itu muslim alim, tak terang. Wong aku ngalim ku wajib ben wong ngerti. Mergo wong alim aku bodoh ya bodoh ni dosa paham. Dari ngaku alim, wong alim ngaku alim dari sombong. Tapi ngaku bodoh ya bodoh ni.
Gitu. Wong di dhuwit ngaku di dhuwit kadang syukur. Namun ora di dhuwit malah bodoni. Lu malah bodoni. Di dhuwit bener di dhuwit bodoni kok. Ah bodoni manusa dosane sithik, bodoni pangeran. Tak kei ding aku ora dari pangeran. Kulo tak wedeni bodoni pangeran, lu bahal tak ilmu kok ngaku bodoh ra. Paham nggih? Kulo mboten wedi bodoni jenengan, mesti bodoni pangeran, mesti ilmu yo ora ngaku, paham nggih? Kudu ngaku. Dan ini malah kalau ngatur gamis baru jadi diskusi. Kalau yang peke masalahnya, kata mereka tak kira ngatur gamis baru gini anak 259. Kalau baca mawon. Kalau baca mawon. Niku mengke kalau pedet. Waqala Nawawi fil Adkar an Ibnu Mubarak. Sing niku gamis baru. Qauluhu wa iya. Arba rakaatin bi taslimatin aw taslimatin. Sing pol bawah, qauluhu wa iya. Pol ngisor. Tamun nggih Mas, sing kaulu wa ya. Wa ya salatu tasbih arba'u raka'atin bi taslimatin aw taslimatin. Ya Mas Abu nggih. Qad taqaddama fi kalamil Ghazali annahu insallaha naharon fa bi taslimatin wahidah. Nak rino pantese iku salame sitok. Mergo rino kan wae dhuwur be asar. Dadi nak rino dikembaro dhuwur utawa apa? Asar. Mulane nak rino kesunatane fa bi taslimatin wahidah. Wa insallaha lailan fa bi taslimatin. Nak bengi kon rakaat. Wa qala Nawawi fil Adkaran fa in shallaha lailan fa ahabbu ila ayyusallima min kulli rakaatin. Wa in shallaha naharan fa in sa'a salama wa in sa'a lam yusallim. Lah niki. Wa ala annaha bi taslimatin wahidah. Umpama salat tasbih ku mok salame sitok. Lahu ayat alaha bi tasahudin wahid wa lahu ayat alaha bi tasahudin. Ka salatis tasahudin wahid tak koyo traweh Muhammadiyah lho. Dia tapi lho ben ro, nak ternyata Kefia Muhammadiyah sing traweh iku takbire ana ning i'anatul talibin sarae mu'in sing diwaca wong NU. Artine oleh ana bentuk salat 4 rakaat walahu ayyab alaha bi tasahudin wahid. Lho kula mboten bela Muhammadiyah mboten artine nyeten iki, artine ya biasa mawon. Artine sampean sing memang sing afdol dalam bentuk salat memang kalau 2 1 salam 2. Mengke mawon kula nak mimpin nggih dengan bentuk 2 rakaat 1 napa? Tapi buatan krono ngalim pun memang itu pula. Karena Nabi Dawuh sholatul laili masna. Memang Nabi Dawuh nak sholat bengi apike dipotong 2. Lewung sing duwe Islam Kanjeng Nabi kok dalilku atas sampean lu malah lucu. Mana kula ketahu iku sampean ora tau gak dalil itu. Lewung sing duwe Islam Kanjeng Nabi mesti aku menika kala Rasulullah dul. Yo dalil karo sing duwe Islam. Organisasi nak datang kemudi. Dalil yo kala Rasulullah mantep. Menurut keputusan. Ngalim itu kan harus menurut keputusan. Paham ya? Jadi ini sebetulnya gini sebagai i'anah sendiri itu longgar. Kalau kita taslimatin wahidah, ya dia boleh melakukan kita tasahudin. Paling enggak gini loh, ada surat sholat di mana gambaran arba rakaatin di tasahudin wahid. Paham ya? Dan lucunya semua ulama darani tasahudi awal sholat zuhur asar pun sunnah. Jadi kan kita ini beda misalnya dengan Muhammadiyah. Tapi toh prakteknya semua ulama sunni darani tasahud awal apa? Artinya sunat apa? Ciri dasar sunat. Oleh sisi itu cuma izin kiai ini kalau tasawuf kan resiko. Darani lali kok sujud tahu barang malah kesuwen. Lalu kula niku muharam itu kode bojo kula. Dek aku kepikiran, tahun baru iki aku kepikiran kok kepen jadi imam salat kadang-kadang. Moga aku mulai mondok teng sarang, mulai darani ngalim nganti saiki urung tau imam salat. Kula yo akeh sing janggal. Mulane masjid kene kula iki bingung ngadepi kula. Nek wis kok imam masjid ya mondoke dhewe diterang imam iki. Aku lho wingi itu kayak kesempatan kan ya wonten kiai-kiai kumpulan kula kan mau Hasan. Mereka ada nak kiai ngalim tetep bagian ngandani dadi ora enak lah. Ora imam lah pokoke bagian ngandani. Ini kula omong. Kenapa saya tidak jadi imam di beberapa tempat? Kula juara sekali. Mungkin begini ki aneh terus. Kula kok ngimami terpaksa. Karena di imam Mustafa ada ikhlas. Soleh anyaran nek. Soleh anyaran langsung seru, soleh modelnya terus seru. Wah. Jadi ngeten. Kenapa saya jarang imam ini ana sirine. Sirine ngeten.
Ketika era fikih dulu sekitar tahun 300 Hijriah. Paham ya, Pak? Itu ada keangkuhan fuqaha. Di mana kalau ada imam enggak memenuhi syarat rukun, itu enggak gelem jadi makmum. Itu menjadi firqah tersendiri. Sehingga banyak firqah-firqah yang sekarang pun masih ada mau makmum wong sing ora sejenis. Sekarang juga banyak kelompok tertentu ya gitu ada kata misalnya berjamaah ning wong, beda kelompok ra gelem mak. Bahkan terang-terangan ning kono jamaah lah nggih jamaah dhewe, mok dadi napa? Makmum. Mergo yakin imame gak. Lah kula nu kepengin nunjukno ning umat, kayak aku ngalim lafal Quran lah iku pokoke makmum sapa itu. Bahkan kula nate makmum wong sing macane Fatihah ya ora bener, rukuk sujude ya ora bener, ta Gus salate rasa ya dene rasa nak Gus ta. Mosok pengiran mentolor angetano salate wong alim mari mending. Aku ya penak ya. Nah dekne mungkin merasa kok salate salah tapi aku tetep sah. Ya tapi jenengan makmum dekne nah dekne rasa katut rasa. Kok main katut-katut. Ana hukum main katut-katutan. Nah, oleh karena hukum katut-katutan. Aku sholat mau kontraku ya mbek pangeran dhewe. Jadi aku dihubungkan khusus mbek pangeran. Tapi jenengan makmum dene ya, makmum dene ngene lho maksudnya. Aku ngadeg anut dekne rukuk anut dekne. Tapi masa aku takoki, nak batal ya anut dekne ya. Nah itu ada di fikih-fikih yang takbir-takbir syarat. Sebetulnya setiap makmum itu dengan sendirinya mentaklekkan sah tidaknya anut itu nak pancen kono wis batal otomatis mufaraqah. Karena maksudnya anut imam kan nak imamnya bener ya anut, nak batal otomatis mufaraqah. Karena tidak mungkin batale imam dua efek ning batale makmum. Dene tak takoki, misale saiki nak kowe manjen nak imamnya batal, makmum batal, misale imamnya tengah-tengah salat ngentut. Apa otomatis makmumnya batal? Ya boten batal, ya mufaraqah niat salat dhewean. Ya aku mufaraqah rasa mbok warai to, suhune to. Jadi aku iso maca indikasi nek imame bener-bener ra iso dibela, bener-bener batal. Aku wis mufaraqah, kowe ora mufaraqah aja zaman ngaji mbek aku lho omong. Malah aku iku elengno. Ndak untuk teladan bahwa supaya ulama itu tidak harus ideal ngimami, supaya jadi teladan ulama udah tahu itu. Kalau nanti sangkut mbek kiai. Lho Gus aku wong alim kudu kok ngarep. Maksudnya kok ngarep ngene lho, nek sing dadi imam ya kok ngarep, nek sing ra dadi imam kok ngarep latihan ikhlas. Dadi ora kabeh wong alim ambisi kok ngarep. Kok ngarep latihan ikhlas to. Di wong alim kudu kok ngarep, termasuk di awak ikhlas iku kudu kok ngarep, ora ambisi terus imam ya. Iku ya kok ngarep jenenge am. Mungkin bener. Lah iya iku jenenge kok ngarep. Dadi wong alim pancen kudu kok ngarep, tapi ora kudu bentuke dadi imam salat juga kok ngarep nglatih ikhlas. Masuk ikhlas jadi imam yo kena ora yo napa? Itu sirine. Dan ketika tahun 300 itu kemudian banyak ulama sekali berimam Nawawi yang paling populer di fikih. Itu beliau sekitar 667. Itu nak salat makmum. Ditanya, "Kenapa Imam Nawawi makmum?" Aku jaga kestabilan. Ben wong roh kabeh. Nah, Nabi nate dawuh sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Jadi Nabi piyambak zaman sugeng tarife dadi imam pokoke wong iku maca la ilaha. Ketika era fikih tarife imam wae. Rumacane fase ngene-ngene. Sajane wong ngono-ngono iku ora nuruti tarif. Syaratnya sing cocok. Nyatane sing netepi syarat dene ra cocok tetep grem. Mari kula sering maca, ana wong iktikaf ning masjid atek nangis, mesti ra pengurus takmir. Nek pengurus takmir ora iso nangis, roh dene saling curiga antar pengurus. Duwe masjid ora digunakno sesuai isu sanati. Mane kesunatan iktikaf aja masjid ning daerah dhewe-dhewe mingkat enak iktikaf. Nah ning daerahmu ora tutarane, Pak. Lan pengurus takmir sering dolan tekan kula, Gus carane nak miri masjid ya, pokoke kena iktikaf nang masjid. Yo nak mikir masjid kene. Kena itikaf ning kene kira tenang ora tukarane kok. Mulane ora ono nek seneng itikaf ning masjid yen gedene pengurus ning kono ora tukarane. Sing itikaf wong liya jamaah tabligh ora tukarane tenang ae. Lho nek sing asli masjid kono nek ape tenang lho. Ape itikaf awal mesti dicurigai, ku nang curigai dadi imam. Misale teko awal dicurigai kepen dadi imam. Engko teko mburi dari kiai kok tekane paham ya. Ingkang punya pondok kanggutan sinten? Pak Madun, Jadi itu memang masalah. Sebab itu ulama itu harus mencontohkan sallu khalfa man qala la ilaha
Orang itu harus berbesar hati, gelem makmum pada siapa saja. Ya, sallu khalfa mangkola, la ilaha illallah. Sehingga jangan kayak kelompok tertentu wis teko ning masjid wis ana jamaah tetep be jamaah dhewe mergo yakin imame gak sah. Itu keangkuhan. Cara kula napa? Ampun. Jadi kula niku menghimbau betul ya harus ada yang kayak saya. Kula sampai suatu saat mungkin digelem jadi imam. Tapi selama ini saya menganggap ijtihad seorang ulama mau jadi imam harus jadi pelajaran. Biar tidak ada karena sampean kan terlalu tidak jadi imam, wis ra usah gelem ya wis ora dadi imam. Jadi gak usah menolak wis ora dadi imam. Ora ana sing nawani. Wis ora ana sing napa? Ora ana sing nawani. Lah terus nomor kedua ngeten. Kabeh ulama itu mesti duwe aneh. Termasuk kula. Lah iku aneh ulama ra iso diajar masyarakat. Ibnu Abbas wali-walime sahabat sampean tadi. Mak salat ku cepet ra karuan. Jadi cara jadi imam ora karu-karuan. Ulama gede kok salate cukup ditakoki. Kenapa? Kenapa nak salat cepet? Nyelip setan. Jadi bayangannya gini loh. Ibnu Abbas ya cerdas. Setan lagi tata-tata godo. Setan lagi tata-tata godo. Jebule wong wis bar. Wah, ya repot. Ibnu Abbas lho iku tenan dhewe Ibnu aku lek masalah iku biram barbar. Setan kok kemene ape godol lah kan yo persiapan. Dibule digodol wis apa? Lapo kok kadung kita atet. Aku lek biram yo lama narane tak kira opo. Ali-ali besok habis sudah nak salat seperti ra karuan. Alasane nyelip. Lha iku jare sing nyara-nyara ing setan lagi toto-toto pe godho. Wis masih godho. Wong apa? Lah kula termasuk ulama. Kula kuwatir khas ulama kula niku kumat. Ya itu tidak baik untuk umat, tidak baik. Saya sadar untuk umat tidak baik. Lalu kok kiai-kiai tak cerita dulu guyu ora barbar Gus. Aku nak sholat ya, gak wajah gurih sama tak cilik-cilik. Tapi kan tapi masyarakat tetap baik. Uang nak ngalim terus di rumah aja. Ya tetap nggak ada apa-apa. Artinya kita ya legowo, tidak ada apa-apa. Gua mulai rian tentang sarang lu ketua ma'arif, ketua pendidikan. Ini betul nanti Imam. Sebetulnya semua ulama itu punya ciri-cirinya tadi. Cobalah jangan angkuh. Kita melatih tawadhu. Kadang ning masjid-masjid desa repot, mau ora waris, ora ngimami, ora macane ora bener, terutama masalah waris. Mau tok Nabi dawuh, syarat imam masjid kudu warise sing makofno ono tak syarat ngono. Ora ono. Masjid desa kula nurian wae buyut kula, namine Badur Rahman, Masjid Ar-Rahman. Niku pertama anak putu boten ngimami iki kula. Sing ora waris cerita kula. Lah kula ngimami sing waris. Ya syaratnya sesuai-sesuai. Dia hanya melatih masyarakat supaya keangkuhan itu hilang. Jangan pakem yang sah. Kecuali wis ora waris, ora layak, iku berarti tugas. Ora duwe loro-lorone. Gawe ra urun, putune ambisi iku sempurna salah ya, Pak. Gawe ra urun putune napa? Ambisi iku dolim. Dolim dobel. Ya nak gawe urun putune ambisi ana maceme lah. Eling jatane napa? Sing benerna ya gawe urun putune alim gak ambisi wah sempurna. Pancene ikhlas wae. Mun kula waca kae piye. Paham nggih Mas Bayu? Terus niki sebetulnya di takbir kitab Ahli Sunnah ada suratul masalah arba rakaatin kitab 5 paham nggih? Paham Mas Bu ya? Jadi ini kitab yang dipakai ulama Ahli Sunnah ternyata juga membolehkan bentuk arba rakaatin kitab 5. Kalau waca kae piye langsung cepet Mas. Bismillahirrahmanirrahim. Tusolli arba rakaatin taqra'u fi kulli rakaatin Fatihatul kitab wa suratan. Fa idza farada min al-qira'ati awal rakaatin wa anta qa'imun taqulu subhanahu walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Summa tarka fa taquluha wa anta qur'an asra marat. Summa tarfa min ruku' fa taquluha qa'iman asran summa tasjud. Fa taquluha asran summa tarfa min sujud fa taquluha jalisan asran. Summa tasjud fa taquluha anta sajidun asran. Summa tarfa min sujud fa taquluha asran. Fa dzalika khamsun wa sabun. Setiap rakaat itu padha maca tasbih pinten 75 fi kulli rakaatin. Taf'alu dzalika fi arba'i rakaatin. Ini dawuh Kanjeng Nabi. Ini statok ta antosol ya fi kulli yamin maratan fa'al.
Kena salat model ngono kuat bedino ya lakoni bedino. Ya apike Kanjeng Nabi. Failam tastati fa fi kulli jumatin marotan ora per minggu. Failam tafal fa fi kulli syahrin marotan ora per bulan. Failam tafal fa fi sanati marotan. Lara kuat ya setahun bisa. Lah niku riwayat iki kepedhot. Sadane kita pikir atau curang ya. Sadane ana keterangan nak ora kuat tak umur-umur bisa. Lah niku sing kulangku dadi. Lah tapi tenan. Iki sebagai riwayat tak umur-umur bisa. Nah iki ora paling mualife ku kuwatir. Wah, wong ora bener dikek kesempatan. Tapi secara akademik tetap curang, ora disebut kabeh. Terus mangke kula pimpin nggih mangke kula salat piyambak yang maghrib isya karena mangke kula tak jamak takdim. Mangke teng mriki kersane dipati sinten. Nanti ndak usah wiridan langsung kula salat napa? Jangan kudu yakin enul yakin sing dawuh niki Kanjeng Nabi bahwa dosa kita akan dimaafkan awalahu wa akhirahu wa antahu. Ojo cek ngene. Mbok nang tetep ra disepuro. Kena tundon ngono ra disepuro tenan. Wah. Ora napa? Pokoke eling kok mau lho sing